Ini sa Balya Banger, ito man amen, dito ay sa Balya Mampay report. Ikayo man denggen mga idol. Manipod ka ni Idol Bernard Ver. 58 pamilya, iti 4-piece, iti badok, nagtorpusen, iti riga, tipa nagbiag apo. Sana all, sa wakas, kunada nga rod mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagturpos ti 58 nga pamilya iti Badok Ilocos Norte, iti 4-piece winupantawid pamilyang Pilipino program, iti DSWD. Nagyaman digiti 58 nga pamilya, iti nadakamat nga ili, gapo pala ang taadu digiti benepisyo nga nagunod da, iti naglabas at tawen. Sigun kini Mayor Virgilio Calahate, ngagtultuloy iti financial at tulong kenda dumapay nga serbisyo nga may paay, kadig iti kakabsat amarigrigat, iti nadakamat nga ili. Pundo na kita maragsakan na nga ron ka niran-ran na dati kanagtugaw ko ka sa mayor iti pan nakaangay dati graduation dati 58 nga 4-piece kaya magkita tayo mo't iti ragsak da kan kastamot nga naipinsa-binsa dati nagbaliwan iti panagbiag da. So, kalpasan dati graduation di 4-piece ako mayor. Ato kati pwede kiti existing nga agtamba nga 4-piece ti badok kita? In pag aduda pay. So nga damdamaga kanya po MSW di tatay, kalpasan nga nagraduar di kiti 58. No, siya sinno manin di kiti mabalin nga sumukat kan kawana, kadakwada. Kan kasanova iti proseso na. So, medya iti kitaan ni tapnon ti kasta ket masukatan mo't lang ta amo tayo mo't nga adulat ta di kiti mabalin qualified nga agbalin nga mangsukat kadakwada as 4-piece mo't lang. Gapo iti daytoy mangnamnama pa ni Mayor Virgilio Calahate nga dadupay iti maserbian iti ili ti Badok Ilocos Norte. Damag manipod iti Badok para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMN.